Cnósach gearcéalt atá ag mbunta. Tá trí scéal déagán ar an umlan iad leog suite in Salvador an tríú caithead is mó sa Bhrasaíl in airthúsgurt na tíre caithead bhfuil cónaí ormanis le tarringtar ar 5 bliana. Mar scríbneoir mar aithid na scéalta seo más maiile tá cúplaceán ar le hasan amach domsa. An chéad scéal mar hampla búzú sin scéal faoi bhirt dhéagóir a haon surfáil ar wasannaí na cathrach. Agus I dro dhearr an chnósaín sin tá scéal eile dar teidil fánan I neartar sa Jeep. Agus scéal is sin faoin gaidirh aibre idir túrascúir telefíse agus cameradóir. Ach sin scéal is foiite sa chnósacha ach tá spannanse an thug duine ag an léon chnósach thug se críolár an chnósa géirt agus is dóilm go léiríonn se go dtugann se léargus maith ar na téimí ar fad sa chnósach. Agus an sin tá scéal eile an teadalata ar sin ná is muil ggóling gan brother agus an ní brathir ach brother atá gceist sa teadal agus scéal sin faoi chards idir Bert Airby ina gáde nuair ba dhéagóirí iad agus bhíoh siad a gobert ar híomhannaí tógáil le chéile an sin tharla droch himpeiste agus scáid a mealaí agus an scéal titan se amach ag an buinte go dtugann duine acu cuairt ar an duine eile bhfuil a chosa cailte aige. Ní léon charachtar I mo chuid scéalta bunaiche ar iarthghine ó bháin ach tá gnéithe de fearsantachtaí iarthghine sniteisteach agam sna charachtar mas is meascán iad de dhaoine amach aine agam orú. Tá má ansáasta le charachtar dar banam Anderson. Bhí má caint faoi ar báil sé in cameradóir as an scéal se fánan in neartar sa Jeep. Tá má Bhí glór anláidir ag Anderson I mo chluigean níor stop sé caint ar bhealach agus bhí glór ar leithéige. Rud eisteach hardadó sinna ag pointáin mar is fearr gorma cameradóir gorm as Salvador ach héigme ón mealach go sé caint gur canúint láidir chonamara éid. Rud eisteach ar bhealach ach sin an bealach ar leabhar sé lum I mo chluigean. Agus tá níos mó ná charachtar bháin an a haine go mórlam. Seans go gurach an cnósach seo na scéalta tá an imní nó fatius nó agla ar ghlaoine rih Salvador an chathair in bhna scéaltar fad lonaiche. Marall goma I ddíú ar aib atá an in áiríre sin mar ceist na sábhailteachta mar a thugann muintear na Brazíl éir. Foréigen urpach in áiríre atá foréigen cathrach ina márítar ar fud na Brazíl ar fadan agus tír allhórís so ná baine an ihir seo get as éine ach in aine bliana márítar 5,000 duine sa Brazíl dúnmárítar 5,000 duine sa Brazíl. So déimre na gaiileh ar fád go bunasach gach blian bhóréigen idir buinte drogaí agus idir buinte drogaí éagsúla agus idir buinte drogaí agus na pólíní. Agus le blianta anuas an scéal seo go in nonas in Salvador ach go háirithe. Ní féidir an nuacht an oscailtán an telefíse chuir arsúlan gan bheith breanú ar ár in áiríre gach 17 bheith beidir cúgiar is fiche marú san ár leanúnach seo. Agus séird a bhí sa chnósach seo ar bhealach ná an bealach bhí agamsa le doling leis an srú fola seo mar is éire. Ní bhreathim míthúineach níos mó mar tá ar mo chompórt leis an bhóréigean seo ar fad. Tá agam gur andó agus go bhhéadach drochrod éigen a bheith timpeall an chúine ag ámar bích ach fólamíonn tú clás atá gachtainn an sinna de chlósa a gúna don chaintse ar fad. Mar racha glánas de dáhar da methe smaoinú ar cheiste na sábhailteachta an tá mar fad. So ní anam sin níos mó. Bhí curthaige éagsúil agam agus mé scríomh na scéalta seo
scríomh thug le ará gur tháinig an cnúsach sin na scéaltar fad ar an saoil i dtrí hanga ag an am céanna. An Ghaeilge, an Ísiltíris agus an Béarla. Sin chuí gur scríomh buntréacht gach scéal I gceann den na teangacha seo. Agus I gás gach scéal, bhí sé sin difriúil, agus fiú tá scéalta áirithe an agus is cuimhnlumm cén teanga inar scríomh an buntréacht ach tá scéalta eile an agus fiú da gur gona le mo chluigeann. Ní bhean an ancient duit cén teanga inar scríomh an buntréacht. An sin mar chuid an phróisis agarthireachta. D'eastraime gach buntréacht go dtí an dá hanga eile. Agus an sin rinne agarthireacht focail ar ócail mas maith ar an trí legan taobh le taobh. Agus iní sin na leog chuma siar ar na scéalta ar fad ríist le cinn tú gomach teanga gach scéal gach legan nádúr a glór don teanga sin. So sin an corthaige bhí agam leis an scéalta seo, inis bhí macáins faoi trí hanga ach an ceadú teanga mas maith taobhthír de seo ar fad sin Portangéilis Winter Bahia teanga na garachtar, mar I mo chluigeann sin an teanga bhí aláirt ag na daoine seo ag charachtar na scéalta. Is próises casta tá sa scríbhneonacht ar dús catú tá sé nós dealbhadúireacht ar bhealach. Catú cloch a bheith agat agus an sin catú PC a bhaint an chloch le goach saothar ealaíonn agat agus tá scéal mar a chéile. Catú an bhomchloch a chur síos ar dús sin an buntréacht. Agus tógann sé sin béidir seachtain orm ar a bhéad buntréacht a scéal a chur ar fápéir. Ach an sin chur an muime ar fáil tamil chun ligant do fuarú síos mar agus an sin film ar an scéal le Mascían agus tos me gar PC machas an scéal áirithe seo faoine Roma caint fánan inheartar sa Jeep. Deanam chuid scríbhneoireacht ar fad le peann ar fápéir agus an sin bhí me chuirsteach sa riomhre ach bhí néchas a héon lehanach lámh scrífa agam den scéal seo agus nuair a chuir meisteach sa riomhre bhí 4,000 déag focail an. Nuair thosaime a deanú tar éis dom críochnú a deanú agarthireacht ar an scéal seo ní ra fága ach 6,000 go léith focail. So bhí níos mó na le den scéal caite amach agam ach thar thréimh sé míonaí. Ach ceapam gur agarthireacht sin béidir 65 faoin géalt den phróisis ar fad agus dar liomsa an chuid is táhachtaí den phróisis agus ceapam tú an truflais ar fad amach san scéal bíonn sé rá airad 3 airad níos thar. Ag an dús bhí deacreachtaí ag baint le bheith scríú scéalta in Ghaeilge nó deangar bí eile agus mé in san Brazíl ach chuma in leic leis an gceist agus tá má go bra aige. Chan aibe bhí an ag an dús ná tír an te í an Brazíl, mar atá sa gatainne, agus man bhfuil air conditioning agat agus níl sé agam bíon ort na fuinne go bheith oscailtain dá mar fad. So cílíonn sé sin go dag an glórtha na gcórsan isteach I donnad aibre in dá mar fad. Achanis, so bhí orm me héana chur bhí orm dul dathíir mas maith agus achanis tá ná chlós a rúnú agus cuineáil orm a cuma scéalta in Ghaeilge fad is tá mná na córsanachta ag béiceach ar a gcuid páistí.